Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, nymq-mr khawf nawmaf naeq-aer tanqpuq lar-awr, dawq ja ja cawq-eu aryamq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq-eu aryamq keuvlar-euq mae. Gaq-euq Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma de. Miqyaer dawqkawq-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq hawr-eu, nuima sarlaevni ghae-eu jeq, Yeqsur nae biflaf-euq guiqlanq hawr-eu daefzir yawshuif khawf, jan-awr narhaq geufluf-eu deuq-euq lafsawq mae. Teubaqda nae laejae-awr mr-eu deuq yadzaq yadawr-eu lof-aer durni, laejae-awr narhaq geuf-eu deuq saflar zir mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq narhaq sher. Dawqmaeq dawqtsov maqnarhaq-eu tsawrhaq saqyanq sarpi gar dur-awr, dawqmaeq dawqtsov narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar dur mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf-eu mae. Bawle yale-eu mae. Nuisar of nuisar ya-eu jeq ya mae. Mqmaq maqbyav yarzir saflar daef-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Jarlif dawqkawq-aq, murjur jurlar-eu jeq-anr deuvghaq-euq garkawv mae. Nymq-mr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, yaqguq deuq nuikhanr jav-eu jeq-anr gar dzawqdzawq, Sanqpaq Yeqsur-anr cawba naeqlaf laer kurluf-eu nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawtsaq yawdawr jeq-anr jan-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, tsaqler joerler-eu jeq, heudeuq-euq gharduq laejae duidui-awq. Aerkhawf, gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq caw pyaer pyaer-eu jeq-anr garmanr kaq gar nae gar dzawqdzawq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq yadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-eu mae. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu yadaq ni aqyawf aqkawq-aq maqbif-a. Murjur jur-eu jeq yadaq ngae, nawmaf daq coer ni nawmaf yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq-euq mae. Murjur jurlar gar ghaqler-awr buq ir-eu garma danr mae. Tov-aer mar-iq aqjox-aer yabuq ir ta. Heulof-aer garma danr mae. Murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur-eu yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-awq. Miqyaer-anr dawqpae taq-euq, Miqyaer-anr jan-eu, yif-eu cawq-anr bisiq nya-awr, bi cawba naeq-awq. Naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr hawr-eu aryamq-anr siqnya-awr yanr-awq. Heu-aq, murjur jurlar-eu jeq-anr ghaqler ni laejae-eu garma mae. Murjur jurlar gar ghaqler-eu-aq, nuinoeq lafkhoer maeqhu yaghaqler mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer hawngae, Yawrbav laer kur-eu ghaq nae aertaq-euq dawq heulof-aer jav mae. Yaqmiq aqbur-anr maerjuir juir-eu myavnuiv nae maqpar hawma laer ngar noeqcaev-euq ma. Ngar gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr nuikhanr maqya jav ni cawba naeqlaf-awr, nawq nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer yawmuiq jeq bifnaeq laf. Nawq-euq aerdawq narhaq-eu deuq khoertav bijav-euq nawq-euq sarjax, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-euq khoertav bijav laf. Yawdoer jeq-anr yawmuiq jeq nae bi ghaqler laf-awq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jurlar-eu jeq-anr maqnoeq ni maqhaw ni Yeqsur-anr noeqtsov khawtsov taq-awq. Nuinoeq nuidur dawqtawvluf, Yeqsur Kali-euq dawq taef-aer bi narhaq geuf-awq. Yawhaiq jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqler. Yawmuiq jeq mr-awr nae yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Miqyaer lafkhoer aqyuif aqnyir pyeuf-eu cawqdeuq-or, mq khoertav jawr-eu Miqyaer aqyawf-anr kur-eu lof-aer, nawmaf-anr khawf kur-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngaq nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqtaq-euq lof-aer, Daqbir-euq arjeuq arca pyeuf-eu ghofdaef lar-eu Yeqsur Kali-anr taqngae laer aertaq-euq mae. Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr daeftsaq daefcanr-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu jeq, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer bi anr-awq laer, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr Pawrluv aernaeq-eu mae. Ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq lafkhoer mr-eu shar-eu lafkhoer, nawmaf nae khawgeuf taq-eu jeq mrdov shardov laf-awq. Aqdui-anr nuisar of-eu jeq biflaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu, daefjeq daefkawv nuima lafkhoer nae dovlar-euq mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awr, shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar-or gartaf kuirtof maqciq anrni yanr-awq. Murjur jur-eu jeq, nawr khar ir kharlar-eu maeqhu maeqnan, gar-or gartav lofluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu jeq-anr khar lavcoeq-eu nuima huiq-eu manr-eu jeq-anr ngamaf gheu ka-eu ma. Nuinoeq yawqkhmq navluf-anr ngamaf paf cuf-awr, Kali-euq aerdawq bi narhaq-eu ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur gar ghaqler nya-eu garma nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr nuijan if-awr dawqpaeq taq-eu cawq yawmuiq-anr bisiq-awr, nawq-anr bi cawba-awq. Nyiq ghaq gmr nar, tiq ghaq navmaqtser muiqdzaeq taef-a. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 9 yawnyir 10 lafkhoer aertaq-euq mae. Nyiq ghaq mr nar, gar yamyaq dzaeq-eu mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae, gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-eu beu tawr, yawgav gav ngae nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar, lmrlar-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef nar, aqjox-aer yawqhar yawqha lavlmr nmr. Tiq ghaq taef-aer dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gmr gar maqdawq ghaq nya-a. Arcav smq cav yeuf taq-euq cav yeuf-anr maqgheu caev coer-a. Teugar durni, murjur jurlar ngae, yawqha taef-aer maqghaqler-eu mirnae, saflar paw yawqha-anr cawba nya-eu ghaqkhav-eu cawq-anr ghoe-awq. Tiq ghaq tirghaq ghaq baq-eu jeq-anr aerdov-awq. Nuima nanqyuni anr-awr, heulof-aer mr gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bif-eu mae. Miqyaer-aq, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-eu mae. Aerkhawf, nuima nanqyuni taq-euq tsawrhaq deuq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awr, naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer dawqpae taeqni jivlar-awq. Aqyawf khawf, nawmaf-euq dawqpae taeqni jivle taef-a. Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Miqyaer-euq dawq nae naef Saqdaq-anr guirdeuv deuv-awq. Kakhof-eu jeq-anr smr uqkhov khov-eu lof-aer khov-awq. Miqyaer yawsanr nae biflaf-euq micaer shaq-awq. Micaer laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq pawluf misheuq baw-eu micaer navmaqtser taf-eu micaer-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 17 lafkhoer teulof-aer aertaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-eu lafkhoer aer-eu, yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr, yawqha-euq aryamq-anr siqnya-awr, yawqha yayanr-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqjeq navluf-eu navmaqtser doe-awr cawv-eu mirnae yayanr mae. Murjur jur-eu jeq jav-eu dawqpae maqle ni gar jawr jawr-awq. Ngar zifdan ni yawfluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq na noeqluf nar, maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima aqsurghaq siqnya ta. Nuima lof-aer lafghof baw-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Yawcawv myaq-eu mirnae maq lavmuiq geuf nya-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr pyaev tser-awr, yawghof yawdawr lawqhaw-eu ma. Ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv-anr haw-awr, yawqghaq navluf-anr khar of khar geur-eu lof-aer yawmuiq yawdoer guiqlanq bif-eu ghaq ngar ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, aqdui tsawrhaqzaq daefjeq daefkawv khawr-eu, aqdui tsawrhaqzaq-euq lafkhoer khar pyeuflar khar keuvlar-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu taefmae. Teubaqda nae, aqdui smrmuiq muiq-eu maqaer, irsaq saq-eu maqaer, Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq lof-aer pyeuflar-eu taefmae. Aqdui tiqpov nav ghaq baq-awr saqluf ngae, murjur jur-eu jeq caevtaeq lar nya mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr bibuq-ir-eu garma lavsav taq-euq mirnae, khanq maqya lanr-aer, aqyawf-anr ghoekhar ya-eu mae. Aqyawf taef-aer aqdui bibuq-ir-eu garma lavdanr taq nya-eu mae. Teubaqda nae, nawr murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, nawr ghoeduq dawqpaeq taqtaq-euq yawbae ghaq Miqyaer mae. Nyiq ghaq tiq ghaq saflar paw ghovshaw nya-awr ghaqkhav-eu nawq-euq cawq tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 14 yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrganr anr-eu deuq yawhaiq jeq-anr yandzeur nya khawf, dawrga deuq-aq, maqnoeq duq minav-aer nae aqlaf aqmaeq keuv ler shaw-iq-eu mae. Nuima yawshuif deuq-aq, lafkeuv-eu yawkawr mae. Aerkhawf, tsawrganr byan-eu deuq-aq, nuima yawmanr mae. Dawrga deuq yawqha-euq lawrbaer yabaf-awr, noeqshiq nya-eu deuq tsawrganr guiqlanq ya taef-a. Tsawrdoer deuq tsawrmuiq-anr yatanq sar-awr, yawhaiq deuq yawtsaq yawdawr-euq ghovkhaeq-anr yashar jurler taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, ngar zifdan ni yawfluf ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Tsawrhaqzaq yadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-eu mae. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf yadaq ni, Miqyaer nawmaf-anr aqkawq-aq maqbif-a. Murjur jur-eu jeq yadaq ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf yabuq-ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a. Teubaqda nae murjur jurlar ngae, nawq-anr cawba nya-eu, nawq-anr bibuq-ir-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer-anr maqghoe, saflar paw ghaqkhav-eu, jan-eu nuima if-eu deuq-anr nawr lafjeuq maqsar maqghoe nar, yawqhar yawqha tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq aqjeq jeq-aq, aqdui yamr ta, noeqtaq ma lor. Murjur jurlar-eu jeq-anr aqjeq nae yaghaq ler, aqjeq nae yadeuv ta. Murjur jurlar ngae, Miqyaer dawq nae, Miqyaer dawqkawq nae yadeuv mae. Miqyaer dawqkawq nae aqjox-aer yadeuv ta. Miqyaer dawqkawq-anr yanar hageuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqdui narhaq geuf-awr mrcaw daefcaw-awr yaghaq ler mae. Murjur jurlar gar ghaqler-eu-aq, yawqha-euq nuinoeq nuidur-anr jeqhu yaghaq ler mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-a, noeqtaq ma laq. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-eu, Miqyaer-anr nuijan if-eu, jan-eu paw ghaqkhav-eu cawq-anr bisiq-awr bi cawba-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha tiq ghaq taef nar maqghaqler nya-a. Teu uqtaf, yawqha-anr keuvle taq-eu jeq baqdanae tiqjeq noeqsmr maqdov-a. Mq-anr hawngae mq, mir-anr hawngae mir, baf maqghaq par maqghmr-aer keuvlar taq-euq mirnae, cawq maqjawr nar maqghaqler nya-a. Teubaqda nae Jarlif lafkhoer aer-eu, tiq ghaq taef-aer dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gmr gar maqdawq bae nya-a. Teu uqtaf, smr ghaq gmr nar, aqjox-aer pardawq bae nya-eu. Teugar durni, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-euq cawq-anr bisiq-awr, smrkuir aqkuir smr kanq lof-aer ghovtov sar-iq taq nar, murjur jur-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Naef Saqdaq-anr lavcoeq ghaq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq-aq, aqjeq mirnae javlar-euq ta. Naef Saqdaq aqyawf hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq taef-aer, daqoq siqbur lanma-anr maqpuv-ir mawf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq deuq khawf aqyawf mafnaeq-aer bipuf cawle mawf-eu mirnae, jaqmyawf maershuir shuir-awr murjur jur-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq naef-eu maershuir-anr maqkeuv-aer, tsawrhaqzaq myaqni tawvler tawvler-aer caw tae luf-eu mae. Teubaqda nae naef-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq maqnoeq pov maqnoeq parlar, Yeqsur-anr maqjan lar nar, mqmaq maqbyav yarzir naef deuq naeq-aer daqoq siqbuir lanma-anr yapuf-ir mae. Teumirnae, naef-euq maershuir-anr maqtawvler ni, naef murjur jurlar gar maqtawvler ni, Yeqsur-anr janlar-awq. Nawr daef ngae nae yajan mae. Shir nar maqpar jan nya-a. Aryamq jeur-ir shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui daef ngae nae Yeqsur-anr jan-eu jeq aryaer huiqdui dui mae. Yeqsur-anr jan-eu jeq taf-aer poeq-eu lawq-eu arpoeq khavjaeq-eu tiqjeq maqjav. Yeqsur-anr jan-eu jeq-aq, heuzir daef ngae nae guiqlanq ya-awr, aqkar karzir mqmaq maqbyav yarzir maqshir ni yadaef yajawr-eu, yadaef-eu zir yawshuif yanya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mirtsaq khoertav daef ngae, pyurshuir armyavni jav, smrmuiq arnavni muiq khawf, nawr shir nar yawf ngaef mae. Nawq-euq pyurshuir pi-awr, mqtav mirkhanq-anr maqle nya-a. Pyurshuir-aq, nawr yawdaef daef ngae, tiqkhaeq larkhaeq gardanr coeq-eu gharduq taef mae. Nawr mq khoertav pi-awr le nya-eu jeq-aq, nymq-mr nawr daef ngae Yeqsur-anr jan-eu mirnae, mq khoertav le nya-eu tiqjeq hawr-eu, nawq nae aqcawq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-awr janlar-eu deuq hawr-eu, nawq nae aqcawq-anr damqnaeq cawba naeq-eu guiqlanq maqbyov-ir ni ya-eu mae. Heudeuq maqngeur nar, yawqjeq navluf smq-eu jeq mae. Teu uqtaf, nawr khawf maqjan, nawq-euq daefzir khawf smq-eu mae. Heu baqdanae aqdui daef ngae nae noeqpov noeqpar daefpov daefpar-eu aryaer huiqdui dui mae de. Naef Saqdaq-euq maershuir-anr taqtawv ler, murjur jurlar gar taqgar anr-ir, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr cawjaw nya-eu cawq-anr pov-awq. Tiq ghaq taef-aer ghaqler nya khawf, nyiq ghaq gmr gar maqghaqler nya-a. Miqyaer-anr lafjeuq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Guiqlanq huiqma. Nawq-euq zir-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu, nuisar of-eu guiqlanq hawr-eu, saflar daef-eu zir yawshuif yanya taef-a. Saflar daef zir yawshuif yanya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqcaevler ni narhaq geuf-awr caw tae luf-eu jan-eu tsawrhaq deuq yanya mae de. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqdzeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq garkawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Yabi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yabi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.